syahdan, dan faedah sembahyang tasbih dan kelebihannya itu amat banyak, dan setengah daripadanya itu disebutkan oleh tilmid Syekh Ahmad Al-Qushashi di dalam risalahnya pada bicara sembahyang tasbih dengan katanya, wa kana syaikhu Qutbul Wujudi Sayyidi Ahmad Al-Qushashi bin Muhammad Al-Madani kathiran ma ya'muruni wal muhibbina biha wa yaqulu innaha tujibu ta'thiran 'aziman fi taskhiril qulubi wal arwahi wa hiya salatun 'azimatun tujibun syirahas sadri wa ijra'al lisani wal qalbi bil hikmati wal hifdha minal a'da'i. Wa dzakara ba'du shalihin min ahlil kamali anna li hadhihi sholati du'aan yud'a bihi ba'daha wa huwa du'aul qutbi wa lahu asrarun wa dhuhurun wa anwarun wa barakatun 'azimatun wa barakatun 'amimatun wa asrarun khafiyatun wa jaliyatun wa jalbu manafi'a wa dab'u madarrati wa hiya min mujarrabatil akabiri. Dzakarahu Syekh Ahmad Al-Ghazali nafa'allahu bihi intaha. Artinya adalah Syekh Qutbul Wujud Sayyidi Ahmad Al-Qushashi bin Muhammad Al-Madani rahimahullahu ta'ala, kebanyakan ia menyuruh akan daku dan akan kekasih-kekasihnya dengan mengerjakan akan sembahyang tasbih itu, dan berkata ia bahwasanya berbuat sembahyang tasbih itu mensabitkan taksir yang amat besar pada membaikkan hati dan arwah dan melembutkan akan dia. Sampai di situ dulu kita karena tarusakan bahasa. Nah, jadi ujar siapa? Ujar murid daripada Syekh Ahmad Al-Qushashi. Nah, Syekh beliau ini, guru beliau ini sering kali menyuruh beliau dan orang-orang yang beliau cintai untuk melaksanakan sembahyang tasbih. Nah, beliau mengatakan dan memberikan motivasi tersebut dengan fadilah, berbagai macam fadilah yang ada di dalam sembahyang tasbih tersebut. Beliau mengatakan bahwasanya berbuat sembahyang tasbih itu mensabitkan taksir, artinya menetapkan, memberikan penetapan adanya pengaruh yang amat besar pada membaikkan hati dan arwah dan melembutkan akan dia. Jadi orang yang merancak sembahyang tasbih, maka kelebihannya orang itu memiliki hati yang lembut, hati yang bersih, hati yang tidak keras, hatinya lembut. Hati kita ini kalau lembut, nah maka segala kebaikan-kebaikan itu akan diterima dengan baik. Tapi kalau hati itu keras, maka segala kebaikan itu akan tertutup baginya. Peranan hati kita, bila hati ini bersih, hati ini lembut, hati ini kada berpenyakit, nah maka segala macam kebaikan dengan mudah dilakukan. Tapi sebaliknya, bila hati ini berpenyakit, hati ini kada bersih, hati ini keras, nah maka dengan segala macam hal kebaikan akan tertutup. Di antara salah satu amalan untuk membuka hati kita, untuk melembutkan hati kita, maka dengan melaksanakan sembahyang tasbih. Nya hati kita ini kada jauh berbeda lawan jasmaniyah kita. Apa kada jauh berbedanya? Sama-sama untuk membutuhkan makanan.
hati rohani kita ini perlu makan seperti mana jasmani kita ini perlu makan. Karena kita terdiri dari dua unsur, unsur jasmaniyah dan unsur rohaniyah. Jasmani dan rohani tak kumpul keduanya. Nah ini bagus banget, apalagi dalam rumah tangga tuh, nang abahnya jasmani, nang umanya nang bini rohani, tak kumpul berdua ini. Tapi setiap hari bakalahi terus, nah tuh kada cocok kam jadinya, ya kan, kada bakabaikan jadinya tuh. Nah jasmani dan rohani kita ini perlu makan. Bilanya jasmani sehat, makanan itu pun nyaman dimakan. Kayak itu juga hati kita, rohani kita. Bila rohani ini baik, rohani ini sehat, maka segala macam kebaikan itu gampang untuk dilakukan. Nah, salah satunya untuk menyehatkan hati kita, salah satunya untuk menjadikan hati kita tuh lembut, bagus, yaitu dengan cara sembahyang tasbih. Bila hati lembut, hati bagus, hati sehat tadi tuh, maka segala macam kebaikan tuh dengan mudah untuk dilakukan. Kenapa kita koler sembahyang berjamaah? Karena jawabannya hati kita kada lembut. Mendengar adzan itu bahkan terganggu. Itu nang bermasalah hati, bukan talinga. Oh, bila ada orang mendengar tuh Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini jauh-jauh nih asarnya sudah di masjid nih tuh, kada dicontoh aja ya betul. Bila mendengar nih itu merasa terganggu, lain pendengarannya nang terganggu, tapi hatinya nang terganggu. Berarti hatinya tuh kada lembut, hatinya tuh berpenyakit, sehingga azan panggilan untuk sembahyang itu dianggap mengganggu lawan inya. Itu hati berpenyakit, sehingga kebaikan-kebaikan tuh ngalih untuk dilakukan. Nah jadi untuk menyehatkan hati kita, untuk melembutkan hati kita, vitaminnya dengan salah satunya sembahyang tasbih. Itu vitamin dah. Sekiranya apa? Rohaniyah kita ini sehat. Jadi kita ini harus seimbang. Jasmaninya sehat, rohaninya sehat. Nah itu harus seimbang. Rohani perlu makan, jasmani perlu makan, maka kedua-duanya harus kita beri makan yang sesuai. Rohani kita tuh sama dengan jasmani, sama apa tadi? Sama memerlukan makanan. Kalau jasmani, makanan dan minumannya, nah itu berbagai macam. Kayak itu juga rohani dan hati kita ini, makanan dan minumannya tuh berbagai macam. Kalau makanan jasmani, nah itu saking banyaknya tuh bilang kada kesambatan on kita. Itu macam-macam. Dari segi makanan, dari segi minuman, tuh banyak macamnya. Munnya jasmaninya sehat, makanan-makanan tadi tuh gampang untuk dimakan. Kayak itu kah? Mun awak sehat, surungi iwak karing kan memakan aja. Apalagi ayam, habis dibantas sidin. Tapi munnya jasmaninya kada sehat, jangankan surungi ayam, surungi yang paling nyaman pun tuh inya kada hendak memakan. Kenapa? Jasmaninya kada sehat. Ti orang garing tak? Ditawari ini handakkah? Kada ya sidin. Ini handakkah? Kada ya sidin. Ning tupang handakkah? Kada ya sidin. Tawari segala macam kada hendak. Kenapa? Jasmaninya kada sehat.
Tapi mun jasmaninya sehat, tawari nang apa aja hantup sidin tarus. Bilanya orangnya sehat, diberi makani, mau aja memakan. Tapi bilanya jasmaninya kada sehat, nah diberi makanin yang paling nyaman pun tuh tetap inya menolak. Kenapa? Karena kada sehat tadi tah. Orang garing tuh nang apa aja disuruhi bilang kada beliur. Kalahnya nang kada garing. Ya kata, nang apa aja dimakannya. Karena apa? Karena jasmaninya sehat. Nah kayak itu jua hati kita tuh nah. Bilanya hatinya sehat, hatinya lembut tadi tuh. Sembahyang berjamaah ayo jua. Sembahyang doha dikerjakan jua. Sembahyang malam ya bangun jua. Baca Quran ya dibaca jua. Baca tasbih segala macam rasuk seberataan. Kenapa? Karena jasa rohaninya sehat. Jadi rohaninya sehat, ngapa aja dibawa duduk kayak ini nah berjam-jam iya hakun aja. Kenapa? Karena rohaninya sehat. Tapi mun rohaninya kada sehat, nah lain nah. Biar dihiga masjid tinggal bercapil aja orang adat ya kada umpat berjamaah juga. Kenapa? Rohaninya kada sehat, hatinya kada lembut. Ngerti kapian? Paham jawabannya? Jadi itu tergantung nah bagaimana kita menjaga rohani kita sekira rohani ini sehat, seperti mana kita menjaga jasmani kita nih sehat. Nah kayak itu tah. Seperti mana kita menjaga jasmani ini sehat, maka jangan juga kita melupakan agar rohani kita itu sehat. Di antaranya rohani kita yang sehat ini dengan melaksanakan sembahyang tasbih. Nah itu cara agar rohani kita tuh sehat. Sehingga dengan sehatnya rohani, segala macam kebaikan-kebaikan itu dapat dilakukan dengan mudah. Bahkan ada gampang pang duduk nang kayak ini nah. Ya kan? Lapah nang kayak ini. Mata pina mengantuk, pinggang pina panat, sila pina lapah. Kada gagampangan nang ini. Ya wata. Nang nyaman itu nah sambil nonton TV, dihiga pisang goreng. Ya kah? Nah, itu nyaman ninta. Nah, tapi karena rohani kita sehat, biar nang dianggap lapah tuh ya tetap nyaman aja. Nah, begitulah para aulia Allah. Karena rohani mereka sehat, hati mereka bagus, hati mereka itu lembut, sehingga segala ibadah itu terasa nyaman, lebih nyaman daripada hal-hal nang sia-sia. Lalu ibadah itu terasa lezat, beribadah itu terasa nyaman. Seperti mana rohani jasmani kita memakan makanan yang nyaman, begitulah juga para aulia Allah, mereka melaksanakan ibadah itu terasa lezat dan nyaman. Nang kaya roh jasmani kita makan makanan yang nyaman. Bila makan makanan yang nyaman, kada ingat ampeh kada. Oh, bila makanan tuh makanan yang nyaman nih rohani jasmani kita dahulu nah. Makanan yang nyaman kada ingat ampih sampai tabalik rangsang tuh ya mencari nasi dingin lagi ya kah, habis artinya nasi panasnya tuh ya makan nasi dingin pulang tuh. Kenapa? Karena saking nyamannya. Iwaknya pupuyu bepanggang, ulihan meunjun seorang pulang tuh ya. Batu pulang tuh sambalnya cacap ke acan, sambal acan. Lomboknya 5 biji 10 biji saraup kata nang ketujuh padas tah ya kah? Nah imbah tu pulang gangannya gangan kaladi oma hah badabu nenek ya kah? Ada ingat ampih nah makan sampai tahingus tuh iya kada ingat ampih. Sampai tapaluh tuh iya kada ingat ampih. Kenapa? Karena merasa nikmat dan merasa lezat. Kayak itu juga orang-orang yang hatinya lembut, hatinya nyaman, hatinya sehat, ketika dalam beribadah itu kada merasa lapah, kada merasa ngalih,
kada merasa uyuh. Kenapa? Bahkan inya merasakan kenikmatan dan kelezatan di dalam beribadah itu. Makanya para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, mereka kada merasa lapah beribadah. Kenapa? Karena merasa nyaman. Nah, kayak kita gambarakan tadi, nyamannya kita makan secara rohani tadi tuh kayak apa? Makan secara jasmani tadi tuh makan makanan yang nyaman, kada ingat ampih. Nah, kayak itu juga orang-orang yang hatinya lembut, mereka beribadah kepada Allah seakan-akan makan karena memberi makan ini rohani, sehingga mereka tuh merasakannya nyamanan, lalu kada ingat ampih. Ada nang menghatamakan Al-Quran tuh sampai sehari samalaman hatam Quran. Kenapa? Kanya nyamanan. Ada nang samalaman itu sembahyang 100 rakaat. Kenapa? Kada merasa lapah. Iya, kanya nyamanan tadi. Ada nang 100 rakaat, ada nang 300 rakaat, bahkan ada nang 1000 rakaat. Kenapa? Karena merasa nyaman itu. Nah, itulah kelembutan hati. Itulah kelemah lembutan inilah segala macam bentuk ibadah akan mudah untuk dikerjakan. Bila hati itu lemah lembut, hati itu kada berpenyakit, hati itu sehat, nah maka segala macam ibadah nyaman digawi. Tapi bila hati itu berpenyakit, nah maka tuh ibadah tuh rasa kada nyaman. Nah, bisa aja kita merasakan lagi lawan diri kita seorang tuh. Ya, kadang kita nang wajib aja rasa terpaksa masih. Tuh nang wajib tuh. Apalagi nang sunat parai lalu. Nang wajib aja kadang merasa terpaksa, kadang merasakan kelezatan di dalam ibadah tersebut. Nah, maka hati kita ini harus kita kelola dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai hati kita ini keras, hati kita ini berpenyakit, sehingga segala ibadah tuh malas dan kulir kita gawi. Jangan kita maasiakan jasmani aja. Bahmun jasmani kita sedikit aja pusing kepala tuh nukar obat. Sedikit aja gigi sakit tuh nukar obat. Sedikit aja tuh marah dingin langsung ke dokter berobat dah. Tapi kita merasakah kadang kala batiniah kita nih garing, batiniah nih kita sakit, tapi kita kada peduli dengan nenta. Lebih memantingkan penyakit luar tuh, penyakit jasmani kita tuh, daripada penyakit di rohani kita. Padahal kalau sakit dari luar, sakit dari jasmani ini akan habis, akan selesai ketika dia sudah meninggal dunia. Selesai penyakit itu seberataan kada ada lagi. Nang kancing manis kah, habis kancing manisnya bila meninggal. Nang asam urat kah, habis asam uratnya bila sudah meninggal. Nang darah tinggi kah, habis darah tingginya bila sudah meninggal. Tapi nang bila hati ini berpenyakit, hati ini kada sehat, ini sampai meninggal, sampai ke akhirat karena dipertanggungjawabkan. Kalau penyakit-penyakit dalam, penyakit-penyakit rohani ini akan dipertanggungjawabkan karena sampai di akhirat, kada habis di dunia ini. Tapi salahnya kita ini bila penyakit luar tanggap luar biasa menanggapinya. Tapi sudah penyakit batin, kadada kita merasa penyakitan. Kadada merasa kita berusaha untuk menyembuhkan. Itu kadangkala kebanyakan itu kebanyakan kita, atau kadang-kadang kala lagi kebanyakan kita nang itu. Kalau penyakit batin kita kada merasa. Bahkan kita kada peduli dan kada tahu penyakit-penyakit itu. Tapi kalau penyakit luar sedikit saja, penyakit luar ya Allah, sudah hamka dokter, sudah nukar obat. Bila luar, padahal nang luar ini pacang habis bila meninggal dunia. Kayak itu kah? Bila meninggal dunia kada ada lagi pangnang darah tinggi itu habis sudah. Ya kah?
kadada lagi pang asam urat, kadada lagi pang nang segala macam darah tinggi dan lain, habis seberataan tuh sampai ingatnya waktu meninggal aja. Nah, nang kita khawatirkan ini penyakit batin ini. Nah, bila hati berpenyakit, hati kita keras, ibadah kita kada mau, meninggal dunia itu kayaknya dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ikam ujar Allah, kuberi waktu, kuberi kesehatan, kenapa ikam kada menuntut ilmu? Ikam kuberi waktu, kuberi kesehatan, kenapa ikam kada beribadah? Ikam kuberi waktu, kuberi kesehatan, kenapa ikam kada melakukan perbuatan-perbuatan baik? Itu akan dipertanggungjawabkan karena di negeri akhirat. Nah, jadi hati kita nih sampai ke akhirat, penyakit-penyakit yang ada di dalam batin kita ini dipertanggungjawabkan sampai akhirat. Mun penyakit luar kita nih bila ingin meninggal dunia habis sudah. Nah, jadi kita jangan terlalu peduli juga tuh lawan luar nih, nang peduli tuh nang di dalam nih tuh nah barasih kadakah, nang di dalam tuh bagus kah kadakah, nang di dalam tuh sehat kah kadakah. Nah, ini nang perlu kita perbaiki. Ini yang perlu kita kelola bujur-bujur pulang. Mun luar nih semakin banyak, semakin panjang umur, semakin betuha, semakin banyak penyakit. Nah, biar aja nangka itu biar berbanyak penyakit, asalkan semakin tua semakin hilang penyakit-penyakit batin. Ini nang perlu tuh mun amunnya kita nih nah penyakit luar ini semakin batuha semakin berbanyak kayak itu kah? Kita nih semakin batuha tuh semakin banyak berpenyakit, itu kada kawa dihindari. Nang perlu kita perhatikan batin kita, hati kita, jangan sampai semakin tua semakin banyak penyakitnya. Nah, jangan sampai. Harus kita hilangkan, harus kita bersihi, jangan sampai berpenyakit. Ini mana sudah tua, penyakit luar banyak, penyakit dalam pulang bertimbun. Penyakit luar banyak, penyakit dalam pulang menyaruput, penyakit dalam pulang bertimbun semakin banyak. Nah, tuh rugi hidup itu kada bisa mengelola artinya. Nah, diantaranya untuk menghilangkan penyakit-penyakit ninto, untuk melembutkan hati ninto, nah bawa sembahyang tasbih. Itu salah satu salah satu amalannya tuh, agar napa tuh memberasihakan, menghilangkan penyakit-penyakit yang ada di dalam ninto. Barang aja seminggu sekali kah? Mun kawa lagi setiap hari kah? Tasarah aja, ilmunya sudah tahu, tata caranya sudah kita bicarakan toh. Nah, tinggal bagaimana kita mengamalkannya aja lagi. Apalagi mun orang sugih-sugih ninta, ya lah, check upnya tuh sebulan sekali. Itu kah? Orang sugih check up menyeluruh toh. Dari segi asam urat, kancing manis, darah tinggi dan sebagainya, tuh di check up sebulan sekali, bayar pulang. Ya betul? Nah, lalu kita kapan mengcheck up batiniah kita nih? Nah, ada juga kah kita check upnya? Kayak apa check up? Ya diantaranya sembahyang tasbih nih. Nah, biar sebulan sekali kah? Atau seminggu sekali bagus lagi? Atau setiap hari, nah tambah bagus lagi nih. Mun kata kawa, ya setengah bulan, sebulan sekali barang tah. Nang kayak orang kaya nang sugih tadi tuh setiap bulan check up dari dari penyakitnya nang luar. Nah, kayak itu kita juga tuh hendaknya mencek up batiniah kita paling kada sebulan sekali. Salah satu check upnya dengan apa tadi tuh? Dengan cara sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih ini mun dilakukan surangan tuh, paling lawas 20 menit, paling lawas tuh mun surangan. Amunnya berjamaah tuh ya aku kurang lebih setengah jam lah. Itu kan lawas bana setengah jam nih tuh.
Ya betul. Nah, jadi tinggal kitanya aja. Mau kada kita untuk memperbaiki hati kita? Merasa kada batin kita nih banyak berpenyakit. Kita kadang kada merasa nih, Pang. Padahal tuh kita hendak merasa akan penyakitankah kada ke batiniah hantam makan ke dalam ibadah. Hadapakan dalam ibadah tuh, bila berhadapan dalam ibadah inya merasa nyaman, nah tuh tandanya berarti hati itu baik. Tapi bilanya dihantamakan ke ibadah pangulir rasa tapaksa aja, nah berarti ada ganjalan tuh di dalam hati ini tuh. Mun merasa nyaman dalam beribadah, nah berarti itu tanda tuh, belum tentu juga Bang, tapi itu sudah merupakan tanda-tanda bahwa hati kita tuh masih bagus. Tapi bila sudah dalam keadaan apa namanya kada mau beribadah, merasa berat beribadah, apalagi nang wajib itu merasa terpaksa, nah itu berarti ada masalah di dalam rohaniyah dan batiniyah kita. Itu aja caranya tuh untuk apa namanya, untuk mengetahui hati kita ini baik kadanya, tinggal kita hadapakan lawan apa tuh, lawan ibadah itu. Kalau kita maham apa tadi, kalau kita hendak mencek kita lawan apa namanya, lawan zahir kita, nah tinggal kita hadapakan lawan makanan. Bila kita nih mau aja makan, berarti sehat tuh kita, ya kan? Apalagi bertambah pulang makannya, nah berarti itu sehat artinya tuh. Mau makan, nah kayak itu juga nih rohaniyah kita nih kita hadapakan lawan ibadah. Bilanya merasa nyaman kita beribadah itu berarti sehat tuh rohaniyah kita. Nah ini diantara salah satu daripada apa namanya, daripada untuk melembutkan hati. Dengan lembutnya hati segala ibadah tuh mau kita lakukan. Di samping pulang tanda lembutnya hati itu, bila kita ketinggalan ibadah, maka kita merasakan adanya suatu kerugian yang kadang-kala kita jelaskan. Itu diantaranya pulang tuh, diantara hati kita tuh lembut, hati kita tuh bersih, hati kita tuh kada berpenyakit. Bila ada sesuatu ibadah yang tertinggal lawan kita, lalu kita merasa adanya sebuah kerugian yang kadang-kala kita jelaskan kayak apa kerugiannya itu. Bila ketinggalan sembahyang berjamaah, lalu sembahyang surangan, nah merasa ada nang rugi lawan kita, tuh berarti apa namanya, bagus tuh hati ini tuh. Bila ada sesuatu ketinggalan daripada kebaikan, kita merasa rugi, itu bagus. Bila kita kada betuli lagi nang ini kebaikan, kenapakah kita merasa ditinggal, kada menggawi kah, apalagi kewajiban tuh ditinggalkan, kada merasa rugi napa-napa, nah berarti itu ada bermasalah di dalam hati kita. Itu diantara tanda-tanda hati bagus tuh. Hati nang sehat, hati nang lembut tuh. Bila ada suatu kebaikan, lalu ada merasa kerugian nang luar biasa. Tapi nang apa kerugian tuh kadang-kala dijelaskan lawan inya. Kadang-kala inya menjelaskan tuh kerugian nang apa. Pokoknya hatinya tuh rasa kada nyaman. Dan diantara lembut dan bersihnya hati, maka bila mendengar tentang azab Allah, tentang murka Allah, maka di situ hatinya akan bergetar, bahkan sampai air matanya menetes karena takut dengan azab dan murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu termasuk hati nang bersih juga, termasuk hati nang lembut juga. Bila mengingat-ingat dosa, mengingat-ingat kena bagaimana di dalam akhirat, apakah masuk surga atau masuk neraka, bagaimana seandainya aku dimasukkan dalam neraka, bisa aku menanggung azab yang berat dari Allah Subhanahu. Nah saking takutannya dan saking lembutnya hati tadi, sampai air matanya pun meleleh menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu termasuk hati nang lembut juga. Nah termasuk ke kita nang kayak ini, tinggal kita aja lagi pulang tuh mengembalikannya.
Kita nih nah menangis tuh suahkah kadakah hanya mengenang dosa-dosa yang telah lewat, mengenang perbuatan-perbuatan yang telah lalu, bahwa kita banyak bersalah lawan Allah Ta'ala. Walaupun kita sudah bertobat, tapi kita ada merasa takutan lawan Allah, kulupina diadab oleh Allah, kulupina kita mati dalam keadaan su'ul khotimah dan lain sebagainya, lalu menangis, mengalirkan air mata. Nah suah juga kah kita nangka itu? Bila kita kada suah melakukan nangka ini, menangis kena takutan dosa, takutan adabnya Allah, berarti hati kita tuh bermasalah. Hati kita tuh keras, hati kita tuh kada lembut. Min alamati qasil qalbi jumudul aini, ujar ulama, tanda-tanda dan alamat hati itu keras adalah bekunya air mata. Napa beku air mata kada mau menangis? Itu tandanya napa? Hatinya dalam keadaan keras. Min alamati qasil qalbi jumudul aini, sebagian daripada tanda hati itu keras, hati itu kada lembut, maka air matanya kada mau meleleh, air matanya tuh membeku lalu kada mau meleleh. Nah itu termasuk adalah hati nang keras. Kita nih mau aja menangis, tapi menangis kehilangan dunia, nah mau menangis. Kehilangan akhirat kada menangis kita. Kehilangan dunia, burijihan banyu mata. Napa jadi burijihan banyu mata? Galang nang kuning hilang, burijihan banyu mata tuh menangis juga, tapi menangisnya bukan karena Allah, tapi karena kehilangan nang dicintai. Jadi kita tuh hendaknya menangis karena Allah, menangis takut dengan azabnya Allah, menangis karena takut murkanya Allah. Nah lalu di situ kita menitiskan air mata, itu petanda hati kita tuh lembut, sehingga dengan lembutnya hati mengalirkan air mata. Nah harusnya kita nengka itu, sekira hati kita tuh lembut. Ujar Imam Asy-Syafi'i, idza lam tabki fatabaka, apabila engkau tidak mau menangis, maka berusaha untuk menangis-nangis, sekira bujuran menangis, berusaha sekira menangis dah. Karena dilatih menangis lalu menjadi menangis. Karena kita ini diperintahkan oleh Allah banyak menangis, jangan banyak tertawa. Kayak itu kah? Falyabku apa tuh? Falyabku katsiran walyadhaku qalilan walyabku katsiran. Itu kan firman Allah tuh. Falyadhaku qalilan walyabku katsiran. Falyadhaku qalilan walyabku katsiran. Itu diperintah oleh Allah. Hendaknya kita ini tertawa jangan banyak, dan hendaknya sebaliknya kita ini banyak menangis. Jangan terbalik, kita ini banyak tertawa, menangis jarang. Bahkan apalagi sampai kada suah menangis karena takutan kepada Allah. Nah betapa kerasnya hati kita tuh, sehingga kada mau menangis tersebut. Nah jadi salah satu agar menjadikan hati kita tuh lembut, hati kita itu sehat, hati kita tuh mau menerima dari berbagai macam kebaikan, maka salah satunya adalah dengan cara melaksanakan sembahyang tasbih. Nah jadi berkata ia bahwasanya berbuat sembahyang tasbih itu mensabitkan taksir, artinya menetapkan pengaruh yang amat besar pada membaikkan hati dan arwah. Nah jadi kalau hatinya baik, maka rohnya pun juga akan menjadi baik dan melembutkan akan dia. Nah jadi akan lembut hati kita tersebut. Dan sembahyang tasbih itu yaitu sembahyang yang amat besar pada membukakan hati dan menerangkan akan dia.
dan memperlakukan lidah dan hati dengan ilmu hikmah. Jadi dengan apa namanya? Dengan sembahyang tasbih tadi bukan hanya melembutkan aja, tapi juga membukakan dan menerangkan hati, sehingga ketika hati ini terbuka, hati ini terang, maka yang keluar dari mulutnya itu adalah ucapan-ucapan ataupun kata-kata hikmah yang membekas di dalam hati orang lain. Bilanya hatinya lembut, hatinya terbuka, hatinya terang, nah maka ucapannya pun akan keluar ucapan-ucapan hikmah. Karena perkataan kita ini adalah cerminan apa yang ada di dalam hati kita. Nih, ucapan kita nih, nang keluar dari muntung kita ini bukan dari mulut saja, tapi itu cerminan dalam hati kita. Bila hatinya baik, ucapannya pun jadi baik. Tapi bila hatinya kada baik, maka nang keluar itu pun akan menjadi kada baik juga. Nah, jadi di antaranya salah satunya agar melembutkan hati, menerangkan hati, dan membuat ucapan kita baik, maka dengan cara sembahyang tasbih. Ucapan itu ujar ulama sebenarnya bukan di mulut tapi di hati. Adanya mulut ini hanyalah sebagai petunjuk apa yang ada di dalam hati. Ini bukan muntung nang bepandir nih. Nang bepandir sebenarnya nang keluar dari muntung ini adalah apa yang tersembunyi di dalam hati. Bilanya di dalam hatinya baik, maka nang keluar itu pun juga akan menjadi baik. Tapi bila dalam hatinya kada baik, maka nang keluar itu pun juga kada baik. Bila hati baik, nah nang keluar tuh baik juga tuh, ucapannya lemah lembut, ucapannya penuh dengan adab, ucapannya tidak mengeraskan dan tidak halulung dan lain sebagainya. Itu menunjukkan hatinya baik. Tapi bila hati kada baik, nah itu hija ucapannya tuh, ucapannya kada baik juga. Menyambat bungol nih tuh, bulat bungolnya, ngol ini. Nah tuh hati itu nang sebujurannya, tembok ini. Nah tuh hati nang sebujurannya, ya kan? Nah jadi bilanya hati bersih, hati baik, hati kada penyakit, hatinya terang, maka nang keluar itu adalah kata-kata nang baik juga, ya disebut dengan kata-kata hikmah. Tapi bilanya nang keluar ini kada baik, itu juga menunjukkan hatinya kada baik. Nah bisa-bisa pulang kita nih berucap rajin tuh nang kayak pak nang bagus-bagus kah nang kita ucapakan, atau malah nang kada baik kah, atau malah nang carubu kah, atau malah nang mencaci maki kah, atau nang malah mencela dan lain sebagainya kah. Nah itu termasuk hati kita juga tuh, bila baik-baik, bila kada baik juga. Innal kalama la fil fuadi, ujar ulama tuh, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu lil fuadi dalila. Innamal kalamu fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalilan. Hanya saja ucapan itu ada di dalam hati, dan hanya saja dijadikan muntung ini sebagai petunjuk apa yang ada di dalam hati tersebut. Jadi ucapan itu bukan di muntung sini, di dalam hati. Lalu muntung ini apa? Ini hanya petunjuk aja, bukan ini nang bepandir hati sebujurannya. Ini petunjuknya aja. Bila ini baik nang keluar berarti menunjukkan hatinya baik. Bilanya kada baik nang keluar berarti menunjukkan hatinya nang kada baik. Nah iya tuh, perkataan itu adalah cerminan pribadi kita. Bila kita berkata-kata dengan baik, dengan sopan santun, nah berarti itu adalah ucapan yang keluar dari hati yang baik. Tapi bila sebaliknya juga menandakan hatinya kada baik. Nah jadi caranya kita agar hati kita bersih, hati kita lemah lembut, hati kita tidak berpenyakit, dan
kata-kata kita yang keluar dari hati kita itu menjadi kata-kata yang baik, itu adalah atas dasar hati yang baik tadi. Dengan cara membaikkan hati ini, salah satunya adalah dengan sembahyang tasbih. Nah itu aja kan, kayaknya kita sambung pulang apalagi tentang keutamaannya di dalam sembahyang tasbih ini. Itu aja, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.